Kardom. Karbi rat do-an aphan nelitum Matha Kerala YouTube channel ahin pen ning aklong pen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Ahokpet kachepate kopilo? Ilitum mathadam, kachepate pulote bang aphan keparem, bang aphan aber kebi, lapen emethang aphan ke athak, bang aphan palitjetpo, ili athak kedo. Lasonsi ilitum kachepate aphan kachinidam. Sita lake ahokpet kachepate pu ilitum pu-un-e. Athema kachepate pu sonni do. Ison abangke pulo pupo, healthy competition pulo. Ladak ke bang aphan kelangselet, bang aphan keberthip pu abang avelo. Halabangso akachepate along abangke. Isi dolang, labangke unhealthy competition pulo. Lake akeheno kachepate lo. Bang aphan kelangselet, bang aphan keberthip, lapen kaike bang nangpali longledet nangji pu kamatha kedo, labangke unhealthy competition pu. Labang akeheno kachepate pinanglo. Sita kolo abanglo kachepate keme ke, kachepate abangke ilitum hala keme abangsi mathani. Halaso akachepate ke lake bang aphan kelangselet ta avelo lake. Bang aphan, bang nangledet nangho pu kaphere ta avelo. Hala abangke methang aphansi kachepate. Ilitum anuttin ta do, angdeng do, non dobom angdeng do. Lapen ilitum athak angdeng dolang, athak, athak, athak ko-an un-e lake jul-un-elo. Kaike ta ilitum methang aphan chepate me, iliphan, emethang aphan lapu athak char, athak chirungsi, athak angdeng long, ladet ako athak angdeng long, lapu dambompo lake. Ilitum akeme ahin athaksi dambompo. Labangso ke methang pen chepatelo. Sita hala abangke kalilo, hala ke bang aphan bang nangledetlo pu ilitum kaphere dokokpo, lapen ning kejangje ta dokokpo, ning keso keso dokpo. Halaso kachepate abangke avedet nangpo. Pirthe along kethepikpik, nong chethangpik atum ke ahokpet ke koloso abanglo kachepate, hala keme kachepate abang, healthy competition. Non jongdam-ik nang, football kepathu ahin. Nanglitum ma chini-ikpo. Football along kachethangpikpik kachepate, Messi pen Ronaldo, ilitum social media along theklonglo, birta alo haihui along theklonglo. Alanglitum ko-an un-e kachepate, chelangseletpikji meme. Tebonsita alanglitum ke lason kali kachepate. Alanglitum ke amethang aphan kachedevelop, amethang aphan pu kachingthurji abang chepate. Lasi alanglitum chetonglok peta ko-an un-e ning kachangsam, ko-an un-e manpeng kachepi. Lasi halaso abang ni ahokpet kachepate ke hala henlo. Lapu pulote ilitum methang akalong ta chingthurpo, lapen ilitum hamphang ta isi kachingthur dokokpo. Lahenlo kachepate pu abangke. Ahokpet kachepate ke ilitum akai aphan mesenpo. Sita akeheno chepate, unhealthy competition ke labangke henodakpo lapen ekai aphan henodakpo. Athema kaike ta ke bang aphan kelangselet, bang aphan aning kesodun, kaphere dokok pulote ilitum kachingthurji amatsi unlo, kachepate ta un-edetpo. Lasi ilitum kaike ta akeme ahinsi chepate ni, akeme methang aphansi chepate ni, athema ilitum aning arlo banghini do. Inut abangke kaike ta nangnelo, kai ason dunnoi, kai ason dunnoi pu nangkipu abang do lake le methanglo. Inut abangke da athak arlo ni ho, paphrang ni pu labang. Lasi kaike ta ilitum ma aphanlo jakong pinangpo, hala ilitum aphan kepaphrangji athak ho arlo nangpo, paphrang nangpo, la aphansi ilitum kaike ta ardi pidun ni lapen archak pidun ni. Hala aphan ke arju nanglo, ilitum aphan ke aber nangvungthipji abangphu aphan ke. Lahenlo ahokpet kachepate ke methang aphansi chepate ni. Kurvangthu.